Malawi Brief. Comrade Ntanyiwa anacheza naye pa Yanga FM ndipo interview yao inali chonchi. Mwashimwe ndi Sangala ndrandrani tu langa dzina ndi Captain Swines Chosi kuchokeranso tu pa Yanga FM 92.7 pamene tikucheza solero lino ndi anzathu amene amapezeka pa 4 region organization komanso ku Limpopo FM amene wandi Comrade Ntanyiwa ndikulandrani tu Comrade Ntanyiwa madzulo pano. Perekani moni kwa omvera onse komanso alandrani wa Malawi amene amakusatirani. Zikomo kwambiri choyamba chikao cha kumadzulo kuno pa Yanga FM ndati ndikuthokozeni kwa chondiyitana pa Yanga FM Chabwino. komanso ndikufuna ndipereke moni kwa omvera onse amene amamvera Yanga FM komanso amene amakonda Comrade Ntanyiwa. Haitu chabwino kumeneko nkutilandira kwa Comrade Ntanyiwa kuchokeranso tu mdziko lija la Namibia. Pachanzathu tu mapondaponda maiko sitikuziwa kuti pano muli dziko liti. Pano ndabwera kale kuti tione abale ndi alongo Chabwino. ku dziko la kusaka. Chabwino. Chabwino tu amfumu tikulemekezeni komanso tikupaseni ulemu wanu. Comrade mwina tidakufunani pano pa Yanga FM poona tu chikalata chimene tachiona ndithu chikuzungulira pa masamba a mchezo chimene chikuonesa kuti 4 region organization mosogozedwa ndi Comrade Ntanyiwa imene ndithu imayenda limodzi ndi Malawi First right now yapanga resign. Sitikuziwa kuti kodi kalata imene ndi yanu popeza anthu masiku ano amatha kungofoma basi. Mwachidule omvera nonse konse kumene muli. Zona di masiku awiri apitawa pasamba la mchezo papita kalata imene yachokera ku 4 regions organization amene director wake ndili ine Comrade Ntanyiwa. Kwa kulongosola kunena kuti ineso ngati Comrade Ntanyiwa pamodzi ndi 4 regions organization tachoka ku gulu la Malawi First. Kalata ija ndiyoona ndipo sikuti anthu achitaka kuyipangaso. Chabwino mwina tu amalawi ali mchidwi kufuna kudziwa kunati anthu ambiri amakukondani mwina pa ma programs ana amene machita komanso anthu ambiri ananyadira kapena amanyadira poona kuti 4 region organization imagwira ntchito mothandizana ndi anzathu a Malawi First. Ndiye poona ndithu resignation imene kuti 4 region organization yapanga resign kwa gwanji kumene kuchavuta makamaka nchani? Choyamba ndimafuna kuti amalawi andimvese bwinobwino. Chabwino. Tikanena kuti Malawi First ndi gulu limene linapangidwa ndi magulu osiyanasiyana kapena mabungwe osiyanasiyana kubwera pamodzi. Chabwino. Ndi kupanga chinthu chotchedwa Malawi First. Chabwino. Ku Malawi First kunali 4 regions organization imene imasogozedwa ndine Comrade Ntanyiwa. Chabwino. Ndipo ku Malawi First kuli ndengere boys. Chabwino. Imene mtsogoleri wake ndi Mustafa Pongolani. Komanso Malawi First kuli President Abonika Lindo amene amasogolera CCTV. Ndipo tili ndiye Amasauko Banda amene ndi vice president a Malawi First amene akuchokera ku Mangochi Concerned Citizen. Chabwino. Komanso kuli Richard Mpepo amene akuchokera ku Unified of Mtokoto komanso ku Human Rights Ambassadors. Chabwino. Ndipo kumeneku kuliso Amakoa amene akuchokera ku Defenders kwa magulu onsewa tinachita fomu chimene chimachedwa Malawi First. Nthawi imene malemu Ben Longwe komanso Redson Mundo
amene amachiyendesa chinthuchi. Chabwino. Koma pa zifukwa zina zimene zinalipo pakati pa anthuwa ife tinajoyina akalindo kuti tiyeni chinthuchi tichipitirire, ndipo amalawi ambiri ndi mboni chinthu chija tinachipitiriza pakana tamenya nkhondo imene kumapeto kwake takayiwina. So ndimafuna ndingowauza kwa aunikira Malawi kupena kuti pamene tikuti Malawi First ndi bungwe la magulu osiyanasiyana ndikupanga chinthu chimodzi. Ndizoona kuti mabungwewa munalinso Limpopo FM anali nawo momwe amatizira kuchita media ku Malawi First. Komanso Yawo FM inalinso komweko. Tikukumbukira ndithu kuzoona kuti inali magulu ochuluka amene anachipanga chinthuchi. Nde choncho ine wa Ntanyiwa komanso ndi 4 regions takhala pansi tinafull out kuti tisiye chinthuchi kuti anthu amene alipowa atha kumapitirira. Choncho tinalemba kalata wazisa president ya Malawi First kunena kuti ife komanso ine ngati comrade Ntanyiwa ndikuchoka mu Malawi First, ndikufuna kuti ndizigwira ntchito moyimira pandekha ngati paziperezekanso kuti pali anthu ena amene afuna kuti tizigwirana nawo manja, poti kula anthu ambirimbiri kunjaku tizigwirana nawo manja. Koma panopa tati tichite concentrate ndi bungwe lathu chifukwa bungweli ndi bungwe lalikulu limene lili ndi mapepa lake ovomerezeka. Koma mwina anthu ambiri akulephera kulidziwa chifukwa chonoti mwina tili nkhwapa mwa anthu ena. Nde nchifukwa tinataka koma tile munga ife tigwire ntchito zathu bwinobwino. Aitu omvera omwe ndimene tikuchitira pompano pa Yanga FM kuchezatu ndi comrade Ntanyiwa kulongosola mwina zina mwa zifukwa zimene ndithu apanga resign ku Malawi First kumene kuku kutambasula bwinobwino momveka bwino. Anthutu amakamba zambiri kunena kuti mwina zikuoneka kunati bungwe lija la Malawi First mwina panopa amaoneka ndi munthu mmodzi, ena anu simukuoneka, mwina ichiso chikhoza kukhala chifukwa china kapena ena makamba choncho kuti mukathe kufunsa kwa Antanyiwa kuti kapena mwina chifukwa chaneti ku Malawi First kukulisogoli limodzi amene wapanilira zina ziti zonse mwa yekha nde mukuona kuti kwabwino mufumuke. Ndikakamba kuti akuoneka ndi munthu mmodzi ndirakwisa chifukwa chonoti tinakhala pansi tonse ndikusankha maudindo nde kumene kuti tinasankhana maudindo. Maudindo amene tinasankhana abonika Lindoni amene anapeza mpando wonoti akhale vice president. Then ndikubwera amaso Mopanda ndikukhala vice president. Ine ndinasankhidwa kukhala administrative secretary. So chifukwa china chimene sindikufuna kuti ndinene zaboza koma ndinene zoona zokha komanso momopa. Chachikulu china chimene chandipangisa kuti ndichoke ku Malawi First ndi chifukwa chonena ndinayamba kusalidwa muzochitika. Nde chifukwa choyamba kusalidwa muzochitika ineyo nachiona cha nzeru kunena kuti ngati anthu akukusala kuli bwino uzipangire chidwa. Unaso kunena kuti chiganizo chabwino ndikungocho pamalopo kuti ngati kusala kuja tione kuti kodi mwina ayambaso kumsala munthu wina kapena kusala kuja kunali chifukwa chonena kuti munthu isiti kumfuna pa muzika. Bulu chimene ndachokera ku Malawi First ndofuna nduze dziko lonse komanso anthu onse amene amandisatira ndachoka ku Malawi First chifukwa ndimasalidwa. Chabwinotu omvera mwina popeza network ikuvutavuta titambasule bwinobwino apa. Comrade Ntanyiwa
achoka ku Malawi First chifukwa cha mavuto ena monga mwina akagwidwa kawo kantchito kuti amasalidwa pakapezeka zinthu kuoneka kuti iwowa ndithu amasiya malo distance yaitali ndithu samapezeka nawo pabwalopa mwina kutambasula koteroko munachuluka sankho mmene momwe. Ayi Antanyiwa ifeyo tinyadire pokumasuka kwanu chifukwa mwina mwamasula komanso mwa yankhula mwafika pa point vuto limene mumaliona. Zonadi pamalo pakakhala pali vuto sibwino kuzikakamiza, angakhale banja limene likamavuta wanoti mkazi akuchulusa njomba umangozichokera iwo mamuna kukapita pamalo pamene pali mtendere. Chabwino comrade mwina pamene tikukakhala ngati tikukasendera chakumapeto program yathu yakucheza kwanu kucheza kwathu pompano pa Yanga FM timangofunanso mwina kuiwa kuti pakadali panopa mwalimba mtima kuti mukhaleno muli mwanokhanokha kuti mupitirize kuyendetsa 4 regions organization nokhanokha. Ineyo ndifuna ndinenese kunena kuti ndalimba mtima. Anthu amene amandisatira kwambiri munthune ndinamba kugwira ntchito ndi Amalem Benlongwe ku HRA. Chabwino. Ndipo Amalem Benlongwe anandiuza mawu kundiuza kunena kuti Mtanyiwa osamaziderera uli ndi kuthekera ukhoza kupanga. Chabwino. Kuchitire chinthu mwaiweyo ndikuonamo ndipo ineyo ngati ndizachoka ku HRA ndikuziwa zonoti ndizapitirira HRA kupita chitsogolo chifukwa chonoti uli gawo limodzi la HRA. So patachitika zinthu zina ku HRA kuja nitachoka napanga Friends of Mtanyiwa. Chabwino. Nitapanga Friends of Mtanyiwa anthu amene amandikonda amandisatira anandiuza zonoti comrade Mtanyiwa muziwa zonoti inuyo muli ndi kuthekera mwa inuyo muli kutsogolera. Nde anandilimbisa mtima mpaka na ndinafika ganizo lonena kuti nde mmaganiza titani pamene amati 10 tipange 4 regions organization. Mudziwa tinali munyengo yovuta kwambiri ya Malawi Congress Party. Munyengo imeneja kunali kovuta kwambiri kuti ineyo ngati comrade Mtanyiwa ndikakwanise kukachita register bungwe. Chabwino. Komano ndinakwanisa kulembesa bungwe la 4 regions organization munyengwe MCP. Chabwino. Mene amazadziwa kunena kuti bungwe ili ndila comrade Mtanyiwa. Too late. Ndapasidwa kale certificate. Chabwino. Inali nyengo yovuta. So ndaenda nyengo zovuta ndinakwanisa kupeza certificate. Ndili ndi website imene tikhale tikuponya so makulumu anthu adziwe anthu ena mwina akuzomatithandiza. Bungwe licholinga chake ndikuthandiza osowa. Timalipirira ana school ma school fees. Komanso timapereka thandizo la chakudya ndi zina zotero zimene zikufunika mu nthawi imeneyoyo. Ndikuyankhula pano ndi program ndikufuna ndikaone ana olumala komanso azimayi kumeneko akusowa thandizo. Nde atandipempha tinayesayesa ndi gulu la 4 regions organization kuti tufuna tikapereke njinga za olumala kumeneko mene amanena anthu zimene timamva nthawiyo ndizoona. Nde ndayi zambiri mudziwa anthu amatha kumuyipisa munthu chifukwa chonoti iwowo ayitana nawo. Nde ife tinakaka tione kodi tikathera nazo pati. Nde taziona. Chabwino. Taziona koma ndaphunzira kupirira. Chabwino mwina malangizo anu mungotani kwa ena amenenso akupirira mu Malawi First mmene muchifukwa mwina sinokha ayi koma alipo komano angoti palibe kanthu
chifukwa taonanso bungwe lina la Defenders and Good Governance nalonso lapanganso resign latulukamonso ya nthawi inake timacheze nawo nawonso timafunsa zifukwa zawo alongosola kumene nde tikusambe kuti muli ena komano malangizo anu mungotani kwa amene asala mmenemu amene akungoti uthenga wanga kwa anthu amene asala ku Malawi Fest choyambirira noti ndikuwafunira zabwino zonse chabwino kuti bungweli likhale likupitirira lisabwerere mbuyo koma uthenga wanga waukulu ndionena kuti pamene tikuona kuti tikuphinjika nankhule komanso tipange chiganizo mwachangu chifukwa tikhoza kukhala tikuphinjika osamaona phindu la zimene tikupanga koma anthu kunjako akationa nkumatitcha kuti uja wa Malawi Fest pamene iweyo mwini wako mumtima mwako cha Malawi Fest icho mwina chinacho kamukali chifukwa cha kupirira ndinene chilungamo Captain mwina chifukwa chenoti anthufe tinabadwa mosiyana ndinali ozimvera chisoni kumaona maprogramu a Malawi Fest akuchitika koma ine mwina tabwerezaninsoni pamenepo kuti munali odabwa poona maprograms a Malawi Fest akuchitika ino munali motaifa network inathawa pamenepo ndinali odabwa kono kuti Malawi Fest ikupanga maprogram ineyo ngati administrative secretary chabwino sindikudziwa kuti kukuchitika chani chabwino kwachitika ntchito zingapo zimene zagwirika ine nkumadabwa pa social media pacho kuti Malawi Fest lero ikukapanga press briefing meeting imene inakambiridwa kuti ine ngati administrative secretary kudziwapo kena kali chabwino ndi chinthu china chimene chinandipanga kunena kuti ntanyiwa simukuwerengeredwa atu mukhoza kumangochedwa muli ndi gulu lanu tapitani mukayime panokha mugwire ntchito muone anthu kuti akuthandizani mwa mtundu wanji chifukwa nthawi zina timalepheratu kupeza thandizo chifukwa cha malo amene uli zonadi tikhoza kumakuwa thandizo kumalephera kubwera chifukwa chenoti anthu ena akuonapo vuto pamalo pamene tili paja so ineyo chilungamo chake ndakhala kukhumudwa kwambiri pakusalidwa poona kuti anthu akupita kumakapanga ma press briefing koma sindikudziwa kena kalikonse and on top of that ndikumalandira mauthenga ndikumauzidwa zonoti tikupita kulilongwe ku press briefing koma akuti tisakuze anthu ena so nkumazemba nkukufotokozerani kodi tikamakhala pagulu si onse amene amadana nafe nzonadi si onse amene amadana kapena tu mwina ena mwachikondi ena achikondi amabwera kaniso nde amatha kundiuza zonoti yayi ifeyo tikunyamukatu tili pamsewu tikupita kulilongwe koma akuti tisakuzeni azikomo kwambiri ndikufunirani ulendo wabwino basi mwina tinene kuti pali maudani ena ndi atsogoleri amene amaletsa kuti inuyo musauzidwe kapena mwina make muna semphana zichewa pena paka popeza amati pakamwa podya za mchere sipalephera kuyankhula zinthu zoti ena ake akazimva amva kuwawa mwina kapena mudatulutsa chichewa china chake mkatikati mwa machezedwe kapena mkatikati mwa zochitika kungokayikira kokha mwina chifukwa cha chilungamo changa nthawi zambiri ndikamayankhula chabwino mwina chilungamo changa chimene chimapangisa kuti mwina ndizisalidwa chifukwa nthawi zambiri ineyo ndikamayankhula ndimafuna chilungamo ndimalolera kuti anthu adani nane koma ndiyankhule chilungamo chifukwa chilungamo chimene chimatimasula chabwino
ndi mwina nkuteka ndi makula chilungamo ndi chilungamo chicha kuteka anthu ena samasangalatsidwa. Chabwino. Ndithu. Mwina mawu anu omaliza kwa Amalawi amene amakonda Comrade Ntanyiwa komanso amene amakonda ma-programs anu amene mumachita pa Limpopo komanso Amalawi amene amakusatirani madzulo pano muwalimbitse mtima motani pamene ndithu bungwe lanu lasindikiza kuti right now lili palokha sili kuyendanso mu nkhwapa mwa ena ake? Chigawo chakumadzulo kuno choyamba ndimafuna ndipemphe madera onse osiyanasiyana kwa anthu amene ali ndi kuthekera kuonena kuti atha kutithandiza ife a 4 Regions Organization. Chabwino. Chifukwa tikusowa zambiri, tikusowa thandizo. Uthenga uso ndifuna upite kuboma limene lilipo kunena kuti ngati 4 Regions Organization tikusowa thandizo lonena kuti tizitha kukafika malo ena amene boma silimatha kukafikira anthu. Chabwino. Kuti tizathandiza. Chabwino. Kakulandu vena ama business amene ali ndi kuthekera akhuza kulumikiza naso nafe. Chabwino. Ndicho linga chonena kuti athe kutithandiza. Chabwino. Uthenga wanga woyamba umenewu. Uthenga wachiwiri ndionena kuti onse amene amandisatira ine Comrade Ntanyiwa asakhale okhumudwa chimene ndikusowa ndi support yawo, andigwire manja ndi kundilimbikitsa. Komanso pamene ndisakuchita bwino ndikufuna anthu azikhala omasuka azindipeza ndikudilangiza. Munthu une ndimakhala okondwa. Chabwino. Ngati ndalakwisa anthu akamandichita advice. Chabwino. Ndimakhala okondwa chifukwa chonena kuti munthu nthawi zambiri sumadziwa vuto lako koma anzako ndi amene amatha kudziwa vuto lako. Chabwino. Nde anthu ngati akubwera ndikuzandilangiza ndikuyeneka kuti ndichilandire ndipo ndizigwiritse ntchito. Chabwino. Koma ndifuna ndatsimikize Amalawi konse kumene ali kunena kuti sikuti ndi mathero a Comrade Ntanyiwa. Maprogramu athu pa Limpopo FM akhala akupitirira. Chabwino. Limpopo FM ikhala kugwira ntchito ndi 4 Regions Organization nthawi zonse ngati imene imapangira pogwira ntchito ndi Malawi First kwina kulikonse. So Limpopo FM ili pamenepo izigwira ntchito limodzi ndi 4 Regions Organization komanso tili ndi magulu a Friends of Ntanyiwa, tili ndi magulu a nkhanga zaona komanso pali magulu ena osiyanasiyana. Uthenga wanga wina upite kwa magulu onse amene mwina ena analembedwa Malawi First, nkhanga zaona, kaya magulu analembedwa kuti Ntanyiwa, Boni Kalindo, kaya chani maguluwo tizipanga metu upangira izizi zisabwerese sokonezo kunena kuti abasi bulilili ifeyo tufuna chose paujeni pa Malawi Festival tufuna tipange za no ineyo I'm advising tose ndifa Malawi tose ndifa modzi magulu tienta sivile mmene alilimo tizipitiliza tizimva nkhani tizipita chitsogolo. Komano aliyense paeka azitha kuona kunena kuti kodi chilungamo ndi kodi akuyankhula chilungamo ndi chiti kodi akupanga bwino ndi ati. Komanso ndapempha Amalawi kunena kuti ifeyo ndife ma activist tili ndi zofoka zathu zolakwika zathu. Ndikufuna ndikupempheni zibwerani muzitiyankhula mwachikondi mwamtendere tiphunzitseni tichiteni advice chifukwa ifeyo tikamayankhula mafuna zonena kuti anthu ndi amene azimva. So pano ngati anthu aja akutilangiza akutizuzula ife ndikupsa mtima pamene popo sizikuchita bwino. As I said, kumbali yanga ndimasangalala anthu akamandilangiza pamene ndalakwisa. Choncho kumene ndithu. Ayi chabwinotu omvera tafika apa ndipo pamapeto a program yathu imene timacheza ndi Comrade Ntanyiwa